Ama suwa, ama llulla, ama qilla, amataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata chayaykamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales nisqantakama, chaynataq riki por las ondas amigas de Radio Agricultura de 89.7 y 100.5 FM. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, rimakuykullaykichik taytanchikpa sutinpi punta qallariypiqa kunan tarikullachkanchik isqun punchaw mayo killa, isqun punchaw mayo killa, paqarinqa chunka punchaw, imam punchawkunapas apurawllaman illakuykullachkan, horanchikpas son 8:08 de la noche. Bueno, wawqillaykuna, pallaykuna, willakuykunaman llallasunchik. Ari ñuqa kachkani rikusqallaykichik Tarcisio Quispe rimariyninchik programa regional nisqanwan. Kunan punchaw anchata chiriykamullan wawqillaykuna pallaykuna kamapipas manam quniriyta atillarqanichu. Ay, seguramente qamkunapas iskaychaqa quizá qunichinakurankichikpas. Pero sapa sapaqa chiripim achillawllasqanchik, kunanpas chirimuchkan. Imaynanpi? Porque kay alto urqukunatam llumpayta riki lastaykaramusqa riki wawqillaykuna lastaykaramusqa. Hinaspanqa kay temprano, bueno, hasta chullunankama suyanku carrokuna. Mana temprano atiramunkuchu pasamuyta kay apachetata wawqillaykuna pallaykuna chaypi riki pachaknintin, porque llumpa llumpay carro mirakurun, pachakninpi llapa empresantin, llapa camionnintinkunaqa riki sayakunku tukuy chay Licapa chay altunkunapi, tukuy chay urankunapi, achkallay achka imaynanpi porque lastaramusqa riki wawqillaykuna pallaykuna ña chiri yaykuykallamunña, incluso qayna punchawqa riki tumpatam mana qayninpakunapas qayninpakunapas tumpata ipukachamurqa niwachkarqanchikmi kay punchawkunapaq parakuna nispa riki. Y sí, pues mana sumaqtachu paramurqa, pero ichaqa ipukachamurqa, incluso rayukuna, lipiakuna, yaqa sapa tarde, lunes, martes, miércoles kachkarqa, wawqillaykuna, pallaykuna, y kunanñataq chik wak urqu lawta riki lastaykullan ri puyu puyum kachkarqapas, chaynapi astawan tumpa chiri chirilla wawqillaykuna, pallaykuna. Simplemente illaqkunata nillaykichik wawqillaykuna, pallaykuna, illaspaqa qawan qawanlla illallaychik, cuidawan, ya, cuidawan illallaychik. A veces apachitanchikkunam kayna lastasqa achikyakullan riki, mana kay apachitullanchik seguramente waka Ticlio nisqanpas, wak carretera central chaypi seguramente lastasqa achikyarqa y kay wakin urqukunapas seguramente. Entonces wawqillaykuna pallaykuna qawan qawanlla kaspanchik ya kayna riki imapas kayna sasachakuykuna kanqa lasta runtupari natinqa cuidawan wawqillaykuna cuidawan ya. Chayñataq riki wawqichallay panichallay, a ver kay willakuy chayarimun riki kay Acos Vinchos lawmanta, Acos Vinchos lawpi wawqillaykuna pallaykuna policía riki huk suwata chay asaltaqta wañurachillasqa wawqillaykuna pallaykuna. Policía wañurachillasqa kay Acos Vinchos lawpi, mana kay Vinchospi sino Acos Vinchos, porque iskaymiki winchukuna ri hukninmi Acos Vinchos hukninñataqmi Socos Vinchos, aunque Socoswan Vinchosqa rakinakurun sapaqña Socos sapaqña Vinchos, Acos Vinchosqa hina chullallaraq riki, mana sapaqchu Acos ni sapaqchu Vinchos, mana sino Acos Vinchos. Entonces wawqillaykuna chaypi pasakurun riki kay ima niswantaq kay kusi nisunchik porque huk delincuente, huk asaltante chayta kay policía wañurachillan, pero justicia imatataq nichkan? Imapaqmi wañurachiranki este suwachaykuta asaltantichaykuta kunanmi ichaqa carcelman uchku wasiman ripuchakunki nispa policiatañataq maskachkanku wawqillaykuna pallaykuna imañach kay justiciaqa. Chay susiqa mana ñuqapaq allinchu chay suwakuna wañuchiqtaqa antes felicitaykunmanku. Manas premiaykunmankuraq chiqap kayna suwakunata wañuchiptinqa, pero yanqapas yanqa llaqta masinchikkuna wañuchinku, chaytam eso premiankuraq aw hasta premiaspanku chay cargokunatapas subichinkuraq aw qam riki héroe kanki chay protestaqkunata wañurachinki kunanqa riki subichaykuy cargochaykita nisparaq premiokunata qunku aw mana chayqa allinchu riki wawqillaykuna pallaykuna llaqta runaqa ima huchayuqtaqa, pero llaqta runatam chiqnin gobiernoqa, llaqta runata chiqnin gobierno, pero votopaqmi esoqa riki maskanqa riki ña qallarichkanña voto maskayta llapa chay congresista suwa congresistakuna llaqtan llaqtan purikuspanku, pero kay Acos Vinchospi kay llaki pasakurun riki kay suwapaq, mana llaqtapaqchu, llaqtapaq kusiyninpaq riki policía riki wañurachillasqa. Chaynallataq panichallanchik wawqilla imaya haykaya pasarqa panichallanchikta, pay riki sapallan kasqa, aunque yachasqa mamanwan nin, pero mamanñataq riki llamkapakuq siempre illaq, sapa semana nisunchik chaylla kutiykamuq wasinman, sábado domingo kuska kaqku, ya lunestaqa ripuchkaqña trabajonman, y chayna trabajopiqa riki ñuqallaypas chay trabajapakuspaqa lunes a viernes mana tiempoyuq trabajollapiña puñuqllaña kutiykamunchik igualito pues wakinkunapas lliw y por necesidad chaynay kanqa riki mana chayqa maymantataqmi a veces trabajokunapas karukunapi semanantin rina chayna, entonces a veces warmakuna sapallan wawqillaykuna paykuna chaymi mamakuna taytakuna uña warmayuqkuna colegiopi kachkan paykunata hawan hawanlla kanaykichik porque imapas haykapas pasarunmanmi wawqillaykuna pallaykuna kayna sapanku kasqankupi chay pandilla nisqankunawan kuskanchakurunmanku, chaynallataq sapankupiqa chay depresión nisqan imanpas hapinman, imapas siempre kachkan wawqillaykuna pallaykuna psicológicamente o quizá rikina bullying nisqantapas warma masinkunawan o a vecesqa warmapiqa riki warma vidachapiqa sipas vidachapiqa musu vidachapiqa chay kuyay warma kuyay riqsiy riki aw warma kuyay riqsiy natin chay primera vez warma kuyarunki hinaspaqa riki yaqa imatapas hinañami riki aw hasta depresión hasta wañuchikuykama warmakuna chayanku riki mana warmallachu hatun runakunapas chayanku riki aw kay sipascha wawqillaykuna pallaykuna nichkarqanchik yachasqa riki mamallanwan 17 watachayuqlla pay kasqa, qayasqa ultimota riki mamanta mamay malmi tarikuchkani nispa riki aw claro sapallanta dejaq sipaschata warmi warmachata chaymi sullkachankunata riki ruwachakunman karqa riki mana sullkachankuna karqachu hinaptin sapallanta kay pasarun riki aw hinaptin qayarqa mamanta, mamanñataq riki bueno kachkanmiki riqsisqa, riqsisqa chik yanapaykusunki nispa riqsisqata qayakullasqa riki aw riqsisqa chaypi vecino vecinonta suplicakuykun vecinita riykapamuwayá qhawaykapamuwayá warmaysi unquchkan hinaspa prestaykuwaspayki riki hampichata rantiykapuway kutimuspa pagapusayki nispa riki minkakusqa vecinataqa, hinaptinsi allinmi ya qhawaramusaqya nispa vecinaqa pasallan warmata wawqillaykuna panichallaykuna tarirun kunkamanta warkurayachkaqta. Warkukurusqa wawqillaykuna wañusqaña. Tinsi chay ratolla auxilianku vecinokunata qayakachakun kallpamunku yanapanku hospitalta qayasunchik mana ya no ya mejor policiataña qayasunchik nispa policiataña qayarunku y chaymanta riki mamanta qayanku llakiytaña wawqillaykuna pallaykuna. Mana yachakunchu wawqillaykuna pallaykuna mana yachakunchu imayna haykayna pasarusqan kikillanmantachu chay warkukururqa hukaqninchu warkururqa porque según última llamada telefónica ninriki maman willakuspan qayamuwaspanmi niwarqa mamá no me siento bien quiero que regreses nispa qayaykamuwarqa hinaptinriki chayna qayaykuptin como llamkapakuy manataq riki aymi dejaspa hampunanpaqchu vecinata riki minkakusqa riki aw según imatin vecinaqa tarirun warkurachkaqta riki aw. Como chay acostumbrado ña riki karqa ni pipas maypis cuenta tukurqachu warma sapallan estudioman rin kutiykama igual mamanpas pasakun y chayna semanan semananlla riki bullanku y mana pipas maypas cuentata qukusqakuchu riki chay warma mal kasqanta riki aw. Chay vecinata minkakuptinña chay maman minkakuptinña chay vecinapas risqa qhawaqqa mana chayqa ni qhawanmanpaschu karqa maman kutiykamuspaña warkurachkaqta tarirullanman karqa. Chay nichkaykichik wawqillaykuna pallaykuna kay parte psicológica hukman hukmanmi lliwpas necesitan tratamiento psicológico allinmi riwaqchik kay naman aw psicólogoman wawqillaykuna pallaykuna psicólogo yanapakunqam anki tumpallatapas riki aw yanapakunqa poco a poco mejoranki incluso pastillachakunatapas qusunki antidepresivos nisqanta y chay riki yanapasunki wawqillaykuna pallaykuna kaytaqa riki yaqa lliwtam warmakunata sapankata hapin hasta hatunkunatapas esa depresionmi chayqa riki wawqillaykuna pallaykuna deprimikunki manachu estudiopi atinki o por tema sentimental o por tema bullying o qullqimanta o imamantapas siempre wawqillaykuna pallaykuna llakiy kachkan riki como kaypi mana rimanchu taytanmanta y madre solterapas kakurqa riki warma sapallan y chaykunamantachu pensamientoyuq karqa imaynaya haykaynaya wawqillaykuna pallaykuna chay nichkaykichik riki achkaqpam warmaykichik kay Huamangapi estudiachkan siempre qayamuychik siempre parlarichik hukmanta sutilla malta sintikuna psicólogoman apaychik psicólogos kachkan hospitalpi clínicakunapi kan nakunapi este pos privadokunapas kan mana chayman riyta munaspaqa a veces ninchik riki locochu kachkani kaynachu kachkani waknachu kachkani a veces es necesario wawqillaykuna pallaykuna parte psicológica mana a veces chaykunata qhawanchikchu riki a vecesqa piñanakuy anyanakuy liryay chaymi miskikun riki sapa punchaw hina y chaykunapas mana allinchu wawqillaykuna pallaykuna sumaq qhawarisqaqa mana allinchu. Mana chayllachu willakuy wawqillaykuna pallaykuna kay willakuypis chayarimun waka Huanta lawmanta Huanta lawpis tarirunku qhari masillayta wañusqata wawqillaykuna pallaykuna paysi 48 watayuq kanman kay Kangari compañía nisqan chay uran riki uranta hamuchka kay compañiaman Kangarinta riki chay ñanpi wawqillaykuna pallaykuna paysi riki ustukusqa pantalonwan yananiqwan casacachanpas kasqa yananiqcha y ña autoridadkunaman willaykunkuña paykuna chay ayata huqariykullankuña y chay diligencias de ley nisqanta rurachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna mana yachakunchu pi may kasqan riki seguramente taqwichakunqaku RENIECpi hinaspa ña musyanqaku kunanqa primer punta willakuypiqa chayna riki NN riki pipas maypas chinkachikunkichik qarita riki llamkaq rispa mana kutiykamunchu porque kay redes socialespi qhawachkarani achkallataña kay Huamangamanta risqaku llamkapakuq mana rikurimunchu trabajonmanpas mana chayanchu nispakuna publicasqakuna kachkan riki achka mana chullallachu entonces quizá hukaqninpas kay kakullan chay chinkachikuqkuna a ver siempre necesario kayna kaptinqa watukuykuychik watukuykuychik riqsikuykuychik mana kaptinqa bueno pues este willariychik ya pipas maypas kanmanchik riqsisqapas o mana riqsisqapas pero seguramente taqwichakuspanku RENIEC nisqantakama sutinta riki haypaykullanqaku wawqillaykuna pallaykuna piya maya kayta rurarullan imaynanpiya wawqillaykuna pallaykuna kayna riki llaqtanchikkunapi kachkan sunchik kachkan riki kayna llakiykuna riki wawqillaykuna pallaykuna kachkan kayna llakiykuna llaqtanchikkunapi aw a vecesqa kayna cosas ima niswantaq mistiykuspaña desafortunada riki aw. Bien, wawqichallay panichay, mas rimari kunan ña chayakamuchkanña Día de la Madre paqarin minchallaña wawqillaykuna pallaykuna ratuchalla Día de la Madre chayaykaramun y preparativos kachkanña wakiq canastakuna wakiq waytachallata wakiqa mikuyta preparanqaku allin fiestata ruranqaku en fin tukuy kanqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero ichaqa chay amiguchanchikkuna aprovechayta munachkanku kay fiestas nisqanta hinaspas alluqu aychata rantikuchkanmanku ima nispaycha alluqu aychata rantikuchkanku wawqillaykuna pallaykuna cuidado aku cuidado aycha rantiq rispaqa yanqañataq alluqu aychata carnerom ovejam nispa ranti imamuchkawaqchik porque incluso alluqupawan kay carnerochapawan ovejachapaqa riki chay atakachanqa sutillamiki aw sutichalla diferentechamiki aw alluquchapaqa riki silluchayuqmi aw mientras kay ovejachapa chaynataq cabrachapaqa riki pezuña nisqan aw iskayman partisqallamiki aw entonces chaypi riqsisunchik wawqillaykuna pallaykuna mana aychanpi riqsispaqa porque ñas tarirunkuña kay Huancayo lawpi Huancayopi chayta ruwarunku imata achkallataña alluqu qarata alluquta lliw ña nakarusqaku wawqillaykuna alluquta nakarusqaku imapaq chay aychanta rantikunankupaq chik hinaspa mana mana qaranta imatapas rurayta atispanku imata rurarunku wawqillaykuna pallaykuna este narunku wischuykusqaku chunniqman chunniqman wischuykusqaku riki chay qarallantaña mana musyachikunankupaq chay kaykunata ruranku aw piya chay munaysapa kaykunata rurachkanpas aw mamanchikkunata mikuchiyta munachkanku alluqu aychata kay reporte kachkan wawqillaykuna wak Huancayo lawmanta yanqañataq wak Huancayomanta aycha hamuqta ranti imachkawaqchik ari urqumanta apamuchkani alpaca aycham llama aycham paqu aycham nispapas ranti imakamusunkichikman cuidadito nomás a ver uyariykusunchik kay reportita. Ahorita se viene presenciando lo que son o lo que vendrían a ser cueros de perro, ¿no? De repente por festividades del Día de la Madre, quizás estén haciendo lo que es los carneros al palo, bueno, que ahora no es carnero al palo, ¿no? Sino que es perro al palo. Hay que tener mucho cuidado. Y aquí hay una bolsa. Bueno, en sí ya no. Pero sí, tengan mucho cuidado con sus perritos. Y en comer en estas festividades. Ay, mamallay, Ah, kaqaya wawqillay wawqillaykuna pallaykuna cuidawan niwachkanchik kay ganarullawanchik. Ahí está. Chaymanña kutichaykusunchik. Alluq aychakunatapas nakamuchkanku umankunatapas riki kuchi umam nispakunas alluq umakunata rantikunku ninku en fin amigos kuna riki kachkan qullqilla ganay munaq imaynatapas haykaynatapas qullqillatañayá ganarusaqqa nispa wawqillaykuna niqkuna cuidado wawqillaykuna pallaykuna kay festividades nisqankunapi engañokuna kachkan. Chaynataq riki uyarichkarqanitaq imata uyarichkarqanitaq de que kay kachkansi hamuchkansi productos chinos pachakuna baratupa chanillan mana baratupa chanin kasqanchu allin pacha warmapaqpas hatunpaqpas rantimachkawaqchik chay chino pachakunata llumpay baratupa chaninta chay pachakunas bueno chay pachaqa allin rurasqa kachkan kaytaqa chay pachaqa pero imas problema kachkan chay pintasqan chay pinturan chay pintasqanpis hamuchkan llumpa llumpay chay plomo nisqan wawqillaykuna pallaykuna chay plomoqa unquchikunmiki tulluykiman chayarunqa hinaspaqa chay pantarachisunki aw nanaykunawan chay artritis, artrosis, osteoporosis aw yawar chaykunata narunqa hukmanyarachinqa hinaptinqa pantachisunqa unquykuna porque chay plomo nisqanqa unquchikun wawqillaykuna panillaykuna, cuidado con el plomo. Chaysi hamukuchkan chay pinturachakun chaymi hasta navidadpaq chay juguetichakuna hamun tukuy rikchaq juguetichakuna baratopa chanin tantollay tanto chay pinturachanta hapiykunki o sea sumaq sumaq pintasqacha chay juguetichawan hinaptin sutilla makikiman chay pinturachan lluqsiykamun yaqa tisa hina wawqillaykuna pallaykuna yaqa polvo hina qhawaykunki hapiykuspa kay sumaqta llusiykunki hinaptin makichaykipiña chay colorqa anchaykunata a veces warmakuna siminkumanpas winarunku chay pintasqachata y chaykunatapas cuidado wawqillaykuna pallaykuna chay chay pinturawan pintasqakunas hamuchkan pachakuna porque pachataqa ama kayna dañakunanpaq suma sumaqtamiki hasta artesanonchikkunapas yanuqku riki yanuspamiki chayllapi imakunawan chinankupas qurakunawan químicokunawan acidokunawan tukuywanmiki timpuchisparaq hinas timpurachis suma sumaqta mayllasparaqmiki chayna kachkaptinpas sutilla makita pintanraq chay sutillam chay suma sumaq pintasqachaqa mana makiman pasamunchu chay chay chullapa chay hilo chay nisqanku pero chay sutillam chay huknin pachaqa chay achka achka plomowan mana sumaq rurasqa mana sumaq pintasqa sutilla pinturachankuna lluqsirikuchkan. Entonces cuidado con los regalos para mamás wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynallataq kay Limapi wawqillaykuna pallaykuna llaki hinalla riki chay extorsionadores nisqan mana susigachkanchu wawqillaykuna pallaykuna mana susigachkanchu hinalla munasqankuta rurakuchkanku Limapi hinaspa chaqaya wawqillaykuna pallaykuna kañaykusqaku nakunata kimsa hatun chay ómnibus nisqankunata chaysi kay extorsionadorkuna mañasqa pachak solistam sapa semana quwanaykichik nispa aunque pachakllaqa aslla riki semanapaqqa pero no pues wawqillaykuna pallaykuna mana chaywanchik nataya pagaykusun nispa chay policía no wawqillaykuna pallaykuna no sé transportistakunapi imaynataña ruwawaqchikpas ama kaynakuna pasakunanpaq aunque gobierno niykamurqa pero yanqalla riman gobierno gobierno imanintaq sapa carropim sapa buspim huk policía purinqa nispa pero quizá chay purichkanpas pero ima carrokunapi chay metropolitano buses rojos verdes morados ninku chaykunapi chika kay wakiqkunapiqa imataya yanqalla kay gobierno alabakun wawqillaykuna pallaykuna entonces kay carrokunata kañaykullanku kay San Juan de Lurigancho nisqanpi wak Santa Rosa lawpi. Alcalde Rafael López Aliaga pay nichkan riki potencia mundial Lima kanqa nispa. Y haykapi potencia mundial kanqa? Potencia mundial en ladrones, potencia mundial en corrupción, en sicariato, ima chayqa potencia mundial en extorsión. Pero chaywan limeñokunata engañaron kunanqa presidenteman riyta munachkan. Peruanokunata engañawayta munawachkanchik runaqa engañachikuq kanchik imaynanpi a veces kayna noticias políticos nisqankunata mana uyariyta munanchikchu rabiawan riki hinaspa votaq rinchik ya pim puntachkan ay pay punta ya payman hinaspa votoyta regalaykusaq yanqa votoy nanantaq chay qipa riqman votaruptiyqa chay votoy mana valenqachu chay ganachinallapaq servikuchun nispa wakinqa votanchik porque yo también he sido parte de eso puntata chaynakunata a veces piensaq kani rikaw voto viciados y alguna vez he votado voto viciados a veces bueno pim puntachkan ya a veces kaynatara dedochata yupaykusparaq pimantaq votaykusaq ah payman votaykusaq chaynataraq. Y me ha pasado también, ¿ah? No, eso no es raro, asinapaq burlanapaqchu, no, sí me ha pasado también, pero chaymanta qhipata kayna programakunata kichaspa hinaspa kayna yuyaymanaspa chaypi ninchik riki no mana chayqa allinchu Claro, ideanchik kanan o bien voto viciado o bien voto pimanpas, pimanpas, pero allinta piensaykuspa, pero mana yachay kanchu riki, mana yachay kanchu. Aliaga presidenciaman richkan y runankuna kachkan, qatiqninkuna. Haykapi Lima potencia mundial kanqapas, wawqillaykuna, panchallaykuna? Kay Huamangapiqa manachus aliaguistaq kanchu, chaypi seguramente rikuriykamunqa, manan aliaguistata rikuchkanchikraqchu. Bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, mama Boluartepis kay asuntomantaqa más bien sueldon yapakuypi, ima nispam yapakuchkan sueldota? Watamanqa ñami jubilakurusaqña, hinaptinmi chay sueldo wiñaypaq kanqa, chaymi yapachakuykuchkani. Hamuq presidenteñachiki menosyachikunqa, ya mastapas yapakunqapas, pero ñuqamiki chay kay presidencia dejachaykuspay allin qullqisapacha kayta munachkani nin. O sea, kikillankupi uytullankupi piensaq gobernadorkuna, wawqillaykuna, pallaykuna, politiconchikkuna. Chaymi allinta akllananchik riki, allin akllasqanchiktapas kay munaysapakuna chay fujimoristakunataqa ya hurqurapullawanchik riki. Imaynay kachkanman karqa chay Castillowan, quizá allinpis kachkanman karqa o manachu, chay paytachiki pero justiciachkaswan karqa riki, pero kunan payta qaryaruspanku riki munasqankuta ruwakuchkanku, leykunatapas kikillankupaq ruwakuchkanku y kay extorsión, asesinatos, sicariatos chayñataq sapa punchaw, mister imaymi ninku riki, es pan de cada día nispa riki, wawqillaykuna, panchallaykuna. Ajá, ya nichkan riki, Boluarte plantea eliminar candados para contratación con el Estado, mamallay mama. Mana chayllachu, mana sueldo yapakuyllachu. Gobierno piensachkan aylluntin gobiernopi llamkakuyta. Porque kan riki chay ley riki ama aylluntin llamkakunapaq, chaypam sutin riki nepotismo riki, chaymiki alcaldenchikkuna, gobernadorchikkunas mana aylluntaqa llamkachinchu, pero disimulado a veces llamkachichanku ahijadonkunata o primo lejano chaynakunata llamkachichanku, pero directo ayllutaqa mana, ni churinta, ni sobrinonta, ni cuñadonkunata llamkachinmanchu riki, pero disimuladollaqa a veces llamkachichanku ya riki, con consultorías, asesorías chaynakunapi riki. Pero gobiernoñataq kay congresistante ima nichkankutaq, chay leyta wañuykachisunchik ñuqallanchikpaq. Hinaptin ya ayllunchikpas pipas contratasqa kachun maypipas chaypipas, aunque sea llapanchik aylluntinpas llamkakusunchik, imataq haykataq hukun llaqta runata leyta chin tikraykusunchik, wañuykachisunchik chay harkakuqta, hinaspañataq riki ayllunchikta contratayta qallakuykusunchik. Ichaqa wawqillaykuna, paykuna chay proyecto ley kachkan, Congresoman apaykachin kay mama Boluarte. Chay aylluntin aylluntin llamkakunankupaq, aman chay nepotismo kananpaq. Chayta munaruspankuqa llapa alcaldekunapas aylluntinña llamkakuyta munakunqaku rikaw. Aylluntinña llamkakuyta munakunqaku. As gobierno, porque kaykunata yachananchik imapaq wawqillaykuna chayna. Votananchikpaq ya allinta votananchik, ama votonchikta regalananchikpaq yachananchik wawqillaykuna pallaykuna, chaypaqmi. Ña riki paro hamukuchkanña, transportistakunamanta rimaykusunchik, transportistakuna organizakuchkanku, pero ichaqa junio killapaqña wawqillaykuna, junio killapaqsi kay organizakuchkanku, kay mayo killapi ruraykunqaku paykuna Congreso de Transportistas nisqanta. Hinaspa chaypis paykuna ruraykunqaku paro indefinido nisqanta kay junio killapi. Junio killapaq transportistakuna organizakuchkanku con paro indefinido. Ña fichanpas churasqaña kachkan chay paro indefinidopaq, manaraq pero naraqchu rimamusaqraqchu, porque quizá kay congresopi suchurachinqakupas o arí niykunqakupas, chay congreso qhipantaña riki anunciasunchik. Mientras kay 14 punchaw mayo killapaq, eso siqa ña riki pikunam qayaykachkarqa, CGTP qayaykuchkarqa riki Limapi paro nacional nispa. Yachasqanchik hina kay 1 de juniopaq, kay Día del Trabajadorpaq, 1 de mayopaq, primer Día del Trabajadorpaq, riki movilización ruraykurqaku, hinaspa chaypi tiyanchanakuykusqaku riki paro ruraykusunchik nispa, pero huk punchawchalla kay paroqa kanqa. Chaysi riki yapakuchkan kaqay gamarrapas niyku ñuqaykupas sayachaykusaqkum tindayuqkunapas wichqachaykusaqkum nispa wawqillaykuna pallaykuna porque paykuna ukupipas kachkan chay sicariatos extorsión aunque gamarraqa sumaq controlasqa policiyayuq igual kakun wawqillaykuna pallaykuna chay extorsionador. Chaypiqa chaqwa wawqillaykuna pallaykuna gamarraqa mercado riki cuadra cuadra wasi wasi todo comercio riki piso piso riki gamarraqa wawqillaykuna pallaykuna arí riqsinchikmi gamarratapas imayna kayna funcionasqantapas así que hablamos con base. Entonces chaqa gamarrapas niykuchkankuña y poco a poco diferentes sectores yapakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna incluso chay punchawpaq nichkankuña amawtakunapas amawtakunapas paro nacional nichkanku paykunapas yanapanqaku chay punchaw y claro de paso paykunapas agendankuta riki chaqchurinqaku riki mientras transportistakuna isusqa junio killapaq hayayta munachkanku paro indefinido hinaspa kay tanto kay 14 como de mayo y junio wawqillaykuna pallaykuna nichkanku mama Boluarte ripunan Congreso ripunan renuncianankamam nispam kay juniopaqqa transportistakuna nichkanku transportistakuna arí rantirachikurakuña qayna wata chaymantam tumpa susigasqa kachkarqa pero chay sicariato chaymi mana susigachkanchu chaypi acordaykurqaku seguramente no se preocupen policíata ruwayan manaykamusaqkunata estado de emergenciaman churaykusunchikta tukuyta riki artewan riki engañado ahí de paso toma tu propina, toma tu maletincito, tu sobrecito de 100, 200, 500 soles nispa riki chay dirigentekunata rantirurqa kay gobierno riki upallasqa kachkarqa pero kunan kaqlla diferentes sectores hayanakuchkanku diferentes sectores de transporte, transporte de carga, transporte de pasajeros y otros transportistas wawqillaykuna paykunapas achka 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 gremiokunam kakunku riki organizakusqa kachkanku y paykunas kay primero congresota ruwaykunqaku chay nisqayki congresota ruwaykunqaku chaypi suma sumaqta tiqupachaykuchkanqaku plataforma de lucha nisqanta hasta Boluarte renuncianankamam nispa hinaptinqa imaya karunqa wawqillaykuna pallaykuna imaya karunqa junio killapaq así que se viene más paros y paros wawqichallay panichallay chaynataq wawqillaykuna pallaykuna Wayki ay Wayki Waykipa funcionarionkuna, eso pasa en algunos municipios también, algunas entidades también, markaykunku hinaspam pasakunku riki aw wiraquchakunaqa panichanchikkunaqa aw markachaykunku asistencianta puntualraq paykunaqa está puntual en punturaq markaykuspaqa chinkakunku desayunuq pasakunku almuerzaq pasakunku oficina abandonado. Claro, kanmi reunionkuna, kanmi citanakusqa imakunapas chaypi kaspa mana oficinapi kayninqa se entiende wawqillaykuna pallaykuna, pero wasinman pasakun wawan atendekuqpas, qusan atendekuqpas, negocion atendekuqpas, qhari kaspapas warmin atendekuq amantin atende. No, pues wawqillaykuna pallaykuna, eso no. Entonces, pero hina chayna kaptinpas a veces mana llaqta imatapas ninchikchu, awka llaqta qhawakunchik wawqillaykuna pallaykuna, kaqaya kay funcionario del Huayqui, tayta imam kasqa kay willaquchapa William, William Gómez Aponte, paymi kasqa riki Oficina de Recursos Humanos nisqanpi. Chay jefe wawqillaykuna payqa pasan puntual markachaykun hinaspa pasakun wasinta. Wasintachu maytay pasakunpas, pero pasakun, abandonaron puestonta. Doceta kutiykamun markaykun pasakun, tardeta markaykun ripukun chaypis wasinmanña, maytay pasakurqapas. Entonces chayta wawqillaykuna pallaykuna ña Contraloriapas musyarusqaña chay ausentismo nisqanta. Ña kachkanña informe de Contraloría, informe número 018 2025 35 53 35 AOP. Y chayta wawqillaykuna panillaykuna ña diferentes medios de comunicación riki apiykullanku hinaspa publicaykaramunku. Nichkanku riki mana oficinataq abandonawaqchu, eso tiene sanción. Sancionniwan wawqillaykuna pallaykuna chayqa. Ajá, nichkan riki en los artículos 16, 17 del reglamento interno del trabajo. Chaypi nichkan chay ausentismoqa horario laboralqa mana allinchu chayqa chay oficina allin funcionakunantam atrasakun nispa. Ima punchawkunas chayta rurasqa día 18, día 22, día 23, día 24, día 25 del mes de octubre del año pasado. Qayna wataraq kay rurarqa hinatin chayraq kay publicakaramun unaymantaña pakasqacha kachkarqa, pakasqacha kachkarqa y kunan chayraq chiqap chakaramun wawqillaykuna pallaykuna. Qarillaq marcachaykusqa 7:05 de la mañana o 7:07 de la mañana puntual wawqillaykuna pallaykuna. Hinas markaykuspalla oficinapi muyukachachkaspalla chinkakusqa. Hinaspañataq qarillaqa kuterimun las 9:45 de la mañana. Hinaspaqa suwarukun riki oficinapi llamkakunan horanta apakun riki wawqillakuna chinkakuspan. Y eso pasa en algunos municipios también, ¿ah? Eso pasa. Entonces, llaqtayuqkunañam chaytaqa rurakuykunku faciltaqa wawqillakuna pallaykuna. ¿Ah? Entonces, chaymiki llaqta kachkanchu wawqillakuna kaykuna qawarinanchikpaq pipas maypas chay ruranqa hinaptinqa ahí mismo publicaykaramuychik qayakaykaramuychik ya tal persona mana oficinanpichu nispa riki aw. A veces jefekunapas tapanakuntaqya chaypis kan wawqillakuna pallaykuna. Kaypiqa rimachkanchik kay funcionariomantam, pero huk lawkunapipas pasakunmi nichkanchikyá. Y pero mana yachaykuchkanchikchu porque mana rikanchu chay denuncias nisqankuna wawqillakuna pallaykuna. Según horario de trabajo kay napi gobierno regionalpi churasqanku riki 7:30 de la mañana yaykuna y lluqsina 4:30 de la tarde. Refrigerio 1 a 2 de la tarde. Ta punchaw riki refrigerio almuerzochu. Pero markaykurqa qhariqa más temprano, ni siquiera 7:20 nada, sino 7:05, casi 7 en punto tachik rispan kamaslla riki markachaykuspan pasachakun hinaspa kutirimun 9, 10 kunataña riki maytay pasakunpas. Esas cosas está pasando. Cuidado, cuidado con los nuestros funcionarios diferentes instituciones ya qhawarinanchik llaqta. Pasakunmi que a veces hinallataq simikichik ukullapi rimakachanki chayqa valentaqchu. Chaymanta paqarinñachusmi wawqillaykuna rimachkasunchik kay municipio Vinchosmanta pacienciaman. Chaymantapas rimananchik karqa, pero kay huknin rimaykunataraq ya tukuchaykullasaq. Porque chay Vinchospi kachkan problema. Bueno, vamos a avanzar willakuyta wawqillaykuna pallaykuna esta Norma Yarro kay tayta namanta mi primer ministromanta rimasunchik kunan ya chaytaraq rimachaykusunchik. Kay primer ministro tamiki kay sasachakuykuna kasqanmanta ari kay 13 minerokunata wañuchiptin pay rimarqa llullam chayqa manam chay 13 minerokunataq pipas chinkachinchu manam pipas wañuchinchu, esa es noticia falsa nispakuna nirqa. A pesar de que karqa evidencias, a pesar de que familiakunapas nirqa aylluymi faltan chinkaron kaynawan nispa, pero mana kasurqachu, incluso karqa denuncias periodísticas igual mana kasurqachu, llullam chayqa nirqa. Hinaptin chay chiqapchakurun yachasqanchik hina riki wawqillaykuna pallaykuna, chiqapchakurun hinaptin pinqaypi quedaron primer ministro rikaw. Pero nirqanchik kaypiqa yachasqa karqa hinas a propósito pakarqaku y primer ministro riki pensarqa chay tapaspan riki imatay imatay rika imatay pensarqa imapaq chay taparqapas ima sasataq kanman karqa pay tapuykunman karqa funcionarionkunata a Ministerio de Interior, al policía, a ver chayta ya sumaqta watukaykamuychik, a ver ciertochu manachu kaypi contestaykunanchikpaq llumpay rimay kachkan ni. Ima sasataq chay karqa, pero yacharqa hinas a propósito pakarqa. Chaymantami kay Norma Yarro wawqillaykuna pallaykuna nichkanña rikaw de Renovación Popular payqa ya manañam kay tayta ministrotaqa atinchikñachu, llumpaytañam huchapakuruwanchik. Chay minerokunata wañuchiptinku, chinkachiptinku mana kasurqachu, hasta llullam chayqa nirqaraq, entonces ya no se puede, manaña hapiyta atinchikñachu. Mejor ya ripuchakuchunña wasinman kikillanmanta renunciakuspan, porque mana chayqa pinqaymanmi yaykurunqa riki kay vacancia nisqanta ruwaykuptinchik nispa riki aw. Chaynallataq igual Héctor Acuña nin riki aw, ñam kachkanña votokuna chay wiraquchata wischunanchik. Igual Patricia Chirino, sus amigos, defendeqninkuna nichkanña ya se merece su censura nichkankuña wawqillaykuna paykuna. Así que solamente fujimorismollañas nichkan amaya amaya nispa. Wakiqkunaqa ñas decidiykunkuña votanankupaq, chay 66 votota necesitachkan wawqillaykuna panichallaykuna, así que es insostenible. Pero imanintaq kay wiraqucha Adrianzen? Qarquwayta munawachkankichik aw? Namanta palaciomanta. Muy bien, allinmi qarquruwaychik ya. Pero yanqataq Congreso wichqarachikuwaqchik nispa kutirikun wawqillaykuna pallaykuna Congresota va a haber ñuqata qarquruwankichik hinaptinqa va a haber disolución del Congreso nispa wiraquchallaqa tatallaw atajo chaynam kasqanki nisunchik yari. Kutirikun Congresota wawqillaykuna panillaykuna, pero atirunmanchu imaynay, porque nichkan riki ñuqata censurawankichik hinaptinqa hukta mama Boluarte churaykamunqa, chayta mana gustaspaykichik kaqlla censuraykunkichik, ya chaycha llapanmi Congreso ripuchakunkichik nispa. Astawan chaywan congresistakuna rabiaron ñuqata amenazanaykikupaq. ¿Qué tal? Gracias. Aw nispa wawqillaykuna palla. Entonces hay guerra en el Congreso con el ministerio de primer ministro. Chaywan wawqillaykuna pallaykuna kay ministeriowan chayqa kuchkan guerra por el poder. Entonces imapia kay tukurunqa wawqillaykuna pallaykuna. Así que ña kachkaña voto kay hamuq semanakunapi wawqillaykuna pallay qayachichkanqaku kay ministrota wischunankupaq. Ñas hayparachinkuña rikaw, ñas hayparachinkuña firmata, ñas firmaykunkuña 58 congresistas. Hay voto ya wawqillaykuna, ya 58, entonces 66 pa haykallañataq faltan, aw. Solamente 8 votitos faltaría, 8 votitos, chay 8 votos chata. Luego chiki chay hora tarirunqaku imaynaya, porque ñas 58 votos ña kachkan, porque necesita 66 votos, wawqillaykuna paykuna 66 votos. Entonces, pikunam chayta firmaykullanku ya Podemos, Perú Libre, Renovación Popular, Acción Popular, Bloque Magisterial, Juntos por el Perú, Bancada Socialista, Honor Democracia, Bloque Democrático, Avanza País y no agrupados. Aquí falta Fujimorismo. O par de Fujimoristas, ya creo que alcanza, porque haykam kachkan 130kanmiki congresistakunaqa. Entonces la mitad chuma kachkan fujimoristakunaqa. Claro que son la mitad fujimoristas, ¿ah? Claro, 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 tiene razón, tiene razón. Entonces, quizás wakiq fujimoristakuna, pero huk sutikunawan kachkanku paykuna votuchankuta huchaykunqakupas, hinatinqa ripuchakunqa riki kay tayta Gustavo Adrianzen, pero payqa ripuchakunqa kutiykamunanpaq ya, porque chay huknin ministrokunatapas qarqurullanku, hinatinqa mama Boluarte contratakuyku huk oficinakunapi. Hamuychik ya nispa hinalla chaqay chay Santibañez chaytapas kaqllam kutiykachin palacioman riki, pero como asesor especialista, no sé, ima contratowan kakuchkanpas chay wiraquchaqa. Chayñataq wawqillaykuna panichallaykuna, a ver kaypi ura kachkanraq, ura kachkanraq. Ñariki qanchis llaqta masillanchikkuna kay Chuschi llaqtayuqkuna riqsikuykunkuña ayllunkupa pachanta. Yachasqanchik hina riki kay 1980, 1990 chay watapi riki chinkachikuy karqa, wañuchikuy karqa, y chaynapi riki wakiq aylluyuqkuna mana tarirqakuchu ayllunkuta kunankama, pero aqay llamkaykuchkanku kay Ayacucho llaqtanchikpi riki fiscalkuna, kay Fiscalía Supraprovincial Especializada en Derechos Humanos e Interculturalidad, chaypi kaq wawqillaykuna pallaykuna, hinaspa riki tariruspanku riki paykunaqa Chuschilawmi nispa niykurqaku, Chuschilawmanta pasaspanku ña qanchis riqsikuykunkuña, kayqa aylluypa pachanmi, kayqa aylluypa pantaluchanmi, camisachan, o zapatuchanmi nispa aunque ninku ayllu chay fichakunaqa huk pachatapas chusterachispas hukpawan ustuykachiqku, chaykunapas kaqsi riki, pero kaypis chay pachankuta riqsikuchkanku riki, pachallantaña. Claro, qipa punchawta riki tulluchankutapas analizanqaku hinaspa riki chay tulluchakunatapas kutiykachipunqaku, kunanqa chay pachallataraq chay riqsikuykunku wawqillaykuna pallaykuna. Kaypitaq llamkaykullachkan riki kay Quinta Fiscalía Penal Supraprovincial Especial de Derechos Humanos Interculturales de Ayacucho nisqanpi kay mama fiscal adjunta provincial Erika Vilcatoma Mendoza. Chaynata riki pay aparichkan kay investigación nisqanta hinaspa riki chay ayakunapa chay pachanta qawaykachillanku riki, chaypitaq kachkarqa tulluchankunapas riki, hinaspa nin ari pusaqmi pusaqmi chinkanman karqa chay fosa común nisqanpi pampasqa, y qanchisllata riqsirunku, huknin riki mana riqsisqaraq kachkan. Ari maypitaq chay fosa común kanman karqa kay Sankaypata y Paqpamojo nisqanpa distrito de Totos Cangallo nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna chay fosa común nisqanta riki aspirurqaku, anchaymanta hurqumurqaku kay pachachakunata y kay tulluchakunata riki wawqillaykuna panchallaykuna. Ari warmakuna qipa wiñaykunaqa manaña kay historiakunata yachankichikñachu sumaqtaqa, kay fujimorismo chay historiakunatapas tikranpapuyta munachkan, pero kachkanmi hatun tayta mamakuna paykunata tapuykuychik riki imayna haykayna chay sasachakuy vidakuna kasqantapas rikaw llumpay llakiy karqa imas kanan kay violenciaqa chaytaqa cuidakun cuidan cuidawchalla purina kaq kay Huamangapi bon niptinqa ahí mismo ukucha wasillay nispa wasiman pakakuna kaq aunque sea pipa wasinmanpas chaypi uyarayana kaq ya 6 de la tarde ya batidaña batida niqku chaypiqa policiallañam purikuq manañam runaq puriqñachu runa tuparuq chaymi natiqa ya chinkastinña wañustinña wawqillaykuna pallaykuna pero chay suwakuqkuna asaltantekuna chaykunaqa chinkarurqataqma chaykunatapas chaykunatapas tariruspaqa lliwmi yaqa aycha pelata hina pelanaruqku chay pandillerokunata chaykunata mana dejaqkuchu chaymantaqa allinya karqa y chay tuta puriqkuna riki llaqta masinchikkunata wañuchispa puriqku militarkunapas igual ronderonchikkunapas igual entonces llaqta runata chay sipirqakuqa riki wawqillaykuna pallaykuna y chay trucokuna chaynakunaqa chay puriqkunaqa riki llaqta masinchik campesino masinchikkuna wañuchinanpaqmi rikurimurqa wawqillaykuna pallaykuna disimulawlla riki llaqta defendeq tukuspalla llaqtapaqmi luchachkanchik nispalla. Pero chaqa nichkani pim chayta rikurichimurqa, chaytaqa rikurichimurqa riki Estados Unidos a través de sus agencias nispa y kay gobierno peruanopa yanapasqan y policía militar paykunapa chay arma qusqan riki wawqillaykuna pallaykuna. Imaynam kunan punchawkunapi chay delincuentekunaman armankuta regalakuchkanku, rantikuchkanku, anchayna chay tiempokunapi chay tukukunaman regalaqku armankuta wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay chay armawan paykunaq purikuqku llaqta masinchikta wañuchistin rikaw y llaqta masinchikta tanto hukninpas hukninpas wañuchiqku y runa qawananpaqñataq yanqapas yanqa enfrentanakuchkaqku policiawan chay puriqkuna. Bueno, cosas wawqillaykuna pallaykuna chay fechakunaqa riki huk fecha karqa huk sasachakuy punchaw riki. Chaynata wawqillaykuna pallaykuna kay Waldemar Cerrón kay congresomanta rimaptinchik pay nichkan riki kay Tribunal Constitucional presidenteya kachun cambianalla watallapaqya kachun porque a veces nombraykuspanku riki iskay wata nombranakuykun hinaspa riki a veces quizhapas congresopa mana munasqanta ruranku riki imaynaya chay pero kunan pay proyecto leyta presentaykullan kaqay presentasqa kachkan 7 de mayo qayninpa punchawlla hinaspa nichkan riki kay de grupo parlamentario Perú Libre Waldemar Cerrón kay Vladimir Cerrónpa wawqinmiki kay mandato presidencial Tribunal Constitucional kachun watachallapaq watan watan nombranakuchunku nispas nin wawqichallay panichallaykuna tinqa imaya haykaya kanqapas kaynapiqa mas rimarik wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi ancha hinataq kaypi chayamuntaq riki huk aviso de comité electoral. A ver, kay churaykusunchik comité electoral de mayqinpam kasqa a Comité Electoral de Colegio Profesional Antropólogos paykunapas eleccionman yaykuchkanku riki así que señores antropólogos kachkanña riki kaypi naykichik riki chay eleccionnikichik chaypi participaykuchik si eres antropólogo o antropóloga bueno participachkanki riki kaynapi riki Colegio Antropólogo nisqanpi seguramente kaykunata yachankiña riki. Entonces kay mayo killa haykapim kanqa a ver sufragio 25 de mayo, juramentación 11 de junio. Entonces ahí está. Hay elecciones en Colegio Antropólogo. Bueno, allinma chay akllanakuychik ya akllanakuychik manaña fichankunata chay tal punchaw tal cosa, tal punchaw tal cosa chaykunata manaña rimasunñachu simplemente Colegio de Antropólogos riki qayanakuchkanku elecciones nisqanman tanto su comités distrital, comités provinciales y el comité nacional nisqanta riki. Bueno, chayna riki kachkan wawqillaykuna panichallaykuna. A ver si tenemos más tiempo, si hay tiempito todavía ñuqa llumpayta aceleраrullani mamallay mama. Chaynallataq riki kay congresomanta rimaptinchik wawqichallay panichallay kay congresomanta rimaptinchik kay congresoman riki presentasqaku chay ONGs LGTBs o ONGs pro aborto, o sea, allinmi aborto niqkunata, porque wawqillaykuna pallaykuna a ver, aborto riki chay sulluchiymi, sullu wañuchiymi, wawqillaykuna pallaykuna wiksapi kaq wañuchiy riki, chaypas kawsachachkanña riki anki sulluchallaraq kaspapas riki wawqillaykuna panchallaykuna, runachaña riki. A veces kay ciencia, mana cienciachu sino kay LGTB chaykuna ninku riki, nasikusqan punchawmantañam runaqa manaraq nasichkaspaqa wiksanpi kachkaspaqa manas runaraqchu. Anque huk punchaw kachkanqa nasikunanpaq, o sea, kunanta hinallaña nasikunqa ratoman hinallaña, mientras manaraq nasikunraqchu, hinaptinqa paykunapa negasqan chay warma. Tensi taytan maman kaspapas chay warmataq sulluchinman, aunque sea kuchuchispapas pedazo pedazotapas hurqunmansi, puede haber aborto según estos abortistas. Y chayqa riki wawqillaykuna mana allinchu riki, allin yuyaymanaypiqa. Incluso Cuscopichusmi warmata obligaykusqaku, chay juez obligaykusqa, hinata wiksaykipi apanki amam abortankichu nispa. Bueno, y chaykunata qhawaspanku kay ONGs abortistas y género nisqankuna imatam paykuna proyectonpi chay plataformapi ruwakuykusqaku defensor de derechos humanos. Imaynamá defensor de derechos humanos wawqillaykuna pallaykuna abortachinqaqa. Derechos humanos riki defendinan kunan kachkanña riki niño por nacer, niño por nacer chaynata sutinchachkanku wiksapi kaqta riki, niño por nacer. Y mana riki nacisqallanmantachu, porque kay abortistakunapaqa nisqaypi hina nacisqallanmantas warma manaraq nacikuqqa manaraqsi ninku riki. Entonces chaykunatas kay comisión wawqillaykuna Comisión de Justicia rechazaykullan, porque paykuna chay ONGs promotoras de aborto, defensores de derechos de los LGTB, paykuna proyecto ley riki presentakusqaku 4686 y 2069 chay iskay proyecto leyta wawqillaykuna pallaykuna, pero chaytas kay predictamen nisqallanpiraq hay congresistakuna siriykachinku, hinaspa guardaykullanku. Chayna leykunata guardanku, hinaptinqa allinmi ñuqamantaqa wawqillaykuna panaykuna. Pero a veces leykunata ruwakuykunku kikillankupaqtaya congresistakunapas beneficiakunankupaq, suwa corrupto kaspapas ama carcelman rinankupaq y chaykunaya mana allinchu rikaw, chaynapiya kay congreso chiqnisqa. Pero kayna vidata defendinmanku, llaqta runata defendinmanku, leykunata ruramuchkanmanku llaqtapa favorninpi, ama paykunapa beneficiollanpaq, hinatinqa llaqta runa kuyachkanman, congresistankunata chaskinmanku kusikuywan, taqllakuywan. Aqay congresistanchik leyta ruwaykapuwanchik llaqta runa nispa, wawqilla llaqtakunapi riptinpas chaskichkanmanku taqllakuywan, mikuykunawan, wallpakunawan, wallqachiykunawan, tukuywan, aw. Pero kunanqa congresistakunan chiqnisqa, kay Huamangallamanpas chayamun chay takuri, tukuyta ninku, aw, hayninpa chay congresistakuna hamurqa hinaspa riki ruwaykurqaku kaykunata wakunata llamkachkaniku nispa llaqta runa mana kasu ima qamkuna chayta ruwachkankichik llaqtapa contrallanpi tukuy leykuna, aunque único Alex y Margot wawqillaykuna pallaykuna proyectonkunata qawachikamuchkan, aw, qawachikamuchkan hinaspa nichkan riki kaykuna kaykuna, más que nada para Margot creo que va parte educación, aw, creación de instituto, creación de universidad, chaykuna phikutakamuchkan, chaymanta kay Vía Libertadores pavimentaypi chaykunapi, chayqa allin riki, aw, Alex también igual, pero chay profe Takuripaq manachus kanchu, ay imatay chay profe defendekunpas, profesorkunapachu sueldochata riki, pero Castillo kaspallaraq firmaykurqa riki yapasqa kananpaq, aw, chayku chayllachus tukurun, porque constanchikkunapas wawqillaykunapa llaqta qipanchaq hinati llaqta runapas riki piñakuspa imanintaq, piñakuspa nin riki, kay kayna hasta ñuqapunipas riki, kay programamanta anyamuchkani kaqay kayna wakna congresistanchik nispa riki wawqillaykuna pallaykuna, y chaykuna mana allinchu riki, aunque kay LGTB chay aborto o claro proyecto aborto nisqankunamanta rimaspaqa ampliamente rimarinapaq riki wawqillaykuna pallaykuna rimana kay proyectokunata riki kay Perupichu ruramuchkanku, sino wak Davos nisqanpi chay hatun institucionkuna, chay tayta Soros paykunam riki chaykuna ruramuqqa kachkan riki, aw, hinaptinmi que paykuna financiamuchkan, chay financiamientowanmi kay ONGkuna riki, ONGs abortistas chaynakuna kay Huamangapipas kan achka institucionkuna chaypi llamkaqkuna riki wawqillaykuna panchallaykuna, así que Open Society de George Soros chaymi que chay chaqwamuq kachkan chay Agenda 2030 chaykuna puntaman apaq kachkan, y chaykunata qipanchana wawqillaykuna qipanchana chay Agenda 2030 chaymanta huk punchaw masta kaqlla rimarichkasunchik ari qayna watakuna rimarqanchik y chaymanta masta rimachamusunchik riki, riqsinanchikmi chaykunata wawqillaykuna pallaykuna ama engañasqa kananchikpaq. Chaynaqa paqarin riki paqarinpaq chaypaqtaq chay informe de Contraloría nisqanta riki rimarichkasunchik y mana Vinchusllamantachu quizás o wakiq distritokunamantapas quizá, pero vamos a ver el tema, porque ancha rimay kachkan redes sociales nisqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna riki, aw, alcaldetankunasaq piñaykachillachkanku, rabiaykachillachkanku funcionariokunata, un poco hay discusiones chay kachkan riki por el tema del CAS en la municipalidad distrital Vinchos, pero chaymanta rimarinanchik ampliamente wawqillaykuna pallaykuna kunanña hora riki hayparamuwanchikña manaña atisunñachu rimayta kay huknin rimaykunataq kakuchkarqa riki achkataq y chaykunapiwan riki mana chay temata kunan tocarqanchikchu, quizás suyachkarqankichik chay tema tocananchikta riki, vamos a tocar, no tenemos miedo wawqillaykuna pallaykuna, vamos a tocar esos temas también. Así que prepárense, prepárense. Si no es mañana ya, pero algún momento vamos a tocar este tema del CAS y esos amarretes en la municipalidad distrital de Vinchos. Chayna wawqillaykuna pallaykuna ripuchakusaq pasachakusaqñaya. A ver si hay un comentario, qhawachaykusaq, maskachaykusaq, siempre necesario revisaykuna. As revisachkaptiypas escapan, no, programa tukuruptinña wawqillaykuna pallaykuna. A veces avisokuna chayamun, saludokuna chayamun, rikaw. Bien, gracias por su audiencia, wawqichallay, panichallay. Ripuchakullani.